Saludo cordial. Bienvenidos a este bloque de noticias de CNC Plus, la plataforma informativa que integra a Colombia. Mi nombre es Magali Restrepo y les presentaré las principales noticias de las regiones del país para este viernes 20 de marzo de 2026. En medio de una requisa de rutina hecha por la policía dentro de la terminal de transporte de Pasto, fue descubierto y capturado un sujeto que tenía 88 detonadores de explosivos en su equipaje. Además, el hombre se identificó con un documento falso. Informa CNC Pasto. La Policía Nacional en Pasto logró la captura en flagrancia de un ciudadano en el interior de la terminal de transportes de la ciudad, cuando este pretendía viajar con destino al municipio de Túquerres con 88 detonadores no eléctricos. Dentro de las actividades de control que realiza la Policía Nacional de Colombia en la ciudad de Pasto, en el terminal de transportes, se materializa la captura de una persona por el delito de tráfico, fabricación y porte de armas de fuego o explosivos. Esta persona se identificó con documentos falsos y al realizar una inspección a sus elementos personales se encuentran en su poder 88 detonadores no eléctricos ocultos en una bolsa con víveres. En el momento del procedimiento, el ciudadano suministró datos falsos de identidad. Sin embargo, fue plenamente identificado mediante dispositivo biométrico. Al no presentar ningún tipo de permiso para la tenencia de estos elementos, se procedió a su captura por el delito de fabricación, tráfico y porte de armas, municiones de uso restrictivo o explosivos. Esta persona no presentó ningún tipo de documentación que acreditara la tenencia o transporte de estos elementos. Fue dejado a disposición de autoridad competente para su respectiva judicialización. Dentro de la investigación se están adelantando actuaciones que permitan establecer la procedencia, destino y utilización de estos detonadores, teniendo en cuenta que son utilizados para la adecuación de cargas explosivas. La Policía Nacional en Pasto continúa realizando actividades contundentes en contra del delito. La Policía Nacional adelanta las investigaciones correspondientes con el fin de establecer el destino y posible uso de estos elementos, teniendo en cuenta que este tipo de detonadores son utilizados para la fabricación de artefactos explosivos que ponen en riesgo la integridad de la población. El coronel Hernando Calderón, comandante de la Policía Metropolitana de Pasto, se pronunció sobre la captura de dos sujetos que lanzaron un explosivo contra la estación de policía de Jamundino, en zona rural de la ciudad. Informa CNC Pasto. Sí, Pablo, hace 2 noches en el sector de Jamundino fue lanzado un artefacto explosivo en inmediaciones de la subestación de Jamundino. Este artefacto explosivo está ya muy cerca de algún establecimiento comercial, causando algunos daños materiales. Unas personas que se encontraban en el sector sufrieron algún tipo de aturdimiento. La Policía Nacional los desplaza en sus vehículos a un centro asistencial y horas más tarde afortunadamente salen sin contratiempos. Asimismo, una vez ocurre el hecho, se inicia una persecución por parte de la Policía Nacional, se realiza un plan candado, unas estrategias de seguridad que permiten hacer unos cierres de vías y logramos capturar a estas 2 personas que lanzaron ese artefacto explosivo en el sector de Jamundino contra la comunidad, contra la Policía Nacional. Logramos capturarlos y fueron judicializados por el delito de terrorismo. Estas 2 personas se encuentran en proceso de judicialización en las respectivas audiencias con nuestra Fiscalía General de la Nación. Resaltar esa rápida reacción de nuestras patrullas que permitió la captura de estas 2 personas y se continúa con la investigación para esclarecer quiénes fueron los autores intelectuales de este atentado que ocurre aquí en la capital nariñense, que busca generar intranquilidad, generar zozobra y temor en nuestra comunidad, pero pues gracias a esa rápida reacción se logra un importante resultado capturando a estas personas. Coronel, ¿se sabe de dónde viene esta acción? ¿De qué grupo armado? Está en investigación, Pablo, ese tema. Muy probablemente son con personas colaboradoras de algún grupo delincuencial que delinque en el departamento, que buscan, como lo decía anteriormente, generar zozobra y temor en los habitantes de la capital nariñense, pero indudablemente la fuerza pública, en este caso la Policía Nacional, está para reaccionar de una manera rápida y contundente y siempre de la mano con la comunidad, porque también logramos identificar la ruta a la que habían cogido estas personas gracias a esos
a esos avisos de la comunidad y a esa rápida reacción de nuestras patrullas, rehaciendo unos planes candado y una articulación a través de los canales de comunicación que tenemos institucionales, que nos permitió minutos después de que lanzaron este objeto explosivo, capturarlos a estas dos personas y ponerlas a disposición de autoridad competente. El Ministerio de las TIC entregó 4.829 computadores a comunidades educativas rurales e indígenas del departamento del Cesar. Desde el Ministerio también anunciaron la expansión de la fibra óptica en la región. Informa CNC Valledupar. Con una inversión de 30.000 millones de pesos, el Ministerio de las TIC entregó 4.829 computadores en el Cesar y anunció la llegada de fibra óptica para 10.500 hogares. El proyecto beneficiará a comunidades educativas, rurales e indígenas como los cancuamos, integrando tecnología de punta y conectividad 5G para cerrar la brecha digital y potenciar la economía local. Sí, digamos que estamos hablando de alrededor de 65 computadores y 7 laboratorios de innovación. Como lo señalábamos, hicimos este acto simbólico y además muy importante acá en esta maravillosa institución educativa. ¿Estimula a los niños para que se encaminen por el tema de la tecnología? Por supuesto, y esa es la premisa, el fortalecimiento de las capacidades y habilidades de estos niños y niñas para que se formen en herramientas TIC. Sí, hoy estamos entregando 65 computadores y 7 laboratorios de innovación en todo el departamento del Cesar. Hicimos esta entrega hoy en esta institución educativa. Sí, por supuesto, este es un trabajo en equipo. Hemos aunado esfuerzos entre todas las autoridades, no solo municipales, sino también del departamento del Cesar, con los secretarios TIC y de Educación, que avanzamos en toda esta cooperación para poder dotar no solo a esta, sino a muchas instituciones educativas más. Pues realmente este es un proceso, un trabajo en equipo, como muy bien lo señalaba, digamos en articulación con las necesidades que de alguna u otra forma cada institución de todos los municipios del departamento nos elevan al Ministerio TIC, y en distintas mesas de trabajo avanzamos y por supuesto materializamos estas iniciativas en un espacio como el de hoy. Pues no solo tenemos proyecciones en este tipo de entregas, como muy bien lo señalé, también estamos trabajando arduamente desde el Ministerio TIC en fortalecer, digamos, toda la conectividad, todos los temas de infraestructura a través de los distintos programas que maneja el Ministerio. La policía y el ejército coordinaron operativo en zona rural de Guapi, Cauca, para capturar a 4 presuntos integrantes de las disidencias. A los sujetos les incautaron 6 armas de fuego y munición. Informa CNC Buenaventura. En desarrollo de operaciones adelantadas por la Fuerza Pública, lograron la captura en flagrancia de 4 sujetos presuntos integrantes del Grupo Armado Organizado Residual Segunda Marquetalia en el municipio de Guapi, departamento del Cauca. Durante el procedimiento fueron incautadas 4 pistolas, 2 revólveres, más de 160 cartuchos de diferentes calibres, proveedores y material de guerra, elementos que presuntamente serían utilizados para el desarrollo de actividades delictivas en esta zona del Pacífico colombiano. De acuerdo con información preliminar, los capturados, al parecer, pertenecerían al Grupo Armado Organizado Residual Segunda Marquetalia, estructura conocida como Comandos de Frontera, quienes presuntamente estarían disputando el control de las economías ilícitas en la región con integrantes del Grupo Armado Organizado Estructura 30, Jonier Toro Arenas. De acuerdo con la información preliminar, los capturados presuntamente harían parte de la estructura conocida como Comandos de Frontera, la cual estaría disputando el control de las economías ilícitas en la región con la estructura Jonier Toro Arenas. La Armada de Colombia reafirma su compromiso de continuar desarrollando operaciones conjuntas interinstitucionales para debilitar las estructuras criminales que delinquen en el Pacífico colombiano. Los capturados y el material incautado fueron puestos a disposición de las autoridades competentes para adelantar los procedimientos judiciales correspondientes. Docentes de la Universidad del Pacífico protestaron por el proceso de intervención del Ministerio de Educación en la institución, el cual cumplió 15 años. Los profesores manifiestan que en este periodo no ha habido orden ni claridad. Informa CNC Buenaventura.
La situación de la Universidad del Pacífico se torna cada vez más crítica. En esta ocasión, la Asociación de Profesores Universitarios de esta alma mater se pronuncian tras su ingreso a una sesión extraordinaria del Consejo Superior. Los docentes elevaron un llamado al Ministerio de Educación frente a la intervención que se adelanta en la institución, señalando que según su percepción no han generado resultados efectivos. Por el contrario, aseguran que estas medidas han contribuido a la desestabilización del funcionamiento académico y administrativo de la universidad. Con lo cual nosotros pues decimos, listos, 15 años que la universidad ha sido intervenida por el ministerio, y ¿qué ha hecho el ministerio para sacarnos de esta situación? Entonces nosotros como docentes, porque nuestro sindicato es de gremio, nosotros nos vemos a la tarea de llegar a este espacio hoy, que es una sesión extraordinaria del Consejo Superior, para expresarnos y para decir nuestras inconformidades sobre cómo se está administrando la universidad. Nosotros siempre insistimos de que esto no es un tema personal, es un tema directamente con el ministerio, al cual le queremos decir que si no ha hecho nada en 15 años, ¿cómo pretende venir a solucionar el problema solamente en un año? Le queremos decir que si tenemos un calendario electoral para rector abierto, ¿por qué están impidiendo y por qué están coartando a nuestros representantes, a los consejeros superiores, para que se abstengan de llevar a cabo el calendario electoral? Esas elecciones son para el 17 de abril. ¿Y qué pasa? Como el ministerio ha visto que nosotros somos pacíficos, que los docentes no decimos nada, entonces lo que hacen es abusar sistemáticamente de esta institución. Entonces entendamos todos que esta universidad tiene el estamento de estudiantes, el estamento de docentes y el estamento de egresados. Y vamos a defender esta universidad. ¿Por qué lo vamos a hacer? Porque nosotros necesitamos ya garantías laborales, nosotros necesitamos calidad educativa. Los docentes también manifestaron su preocupación por la inestabilidad laboral que actualmente se presenta al interior de la Universidad del Pacífico. El tema de la formalización laboral, ¿sí? Aquí ya nosotros no tenemos 20 años, tenemos mucho tiempo en la universidad y nosotros no tenemos garantías laborales, o sea, un contrato año tras año, no falta la administración que no le guste al profesor, entonces los profesores todos tenemos que andar con miedo y escondidos porque no podemos hablar. En la universidad no se puede hablar porque reina el miedo. Entonces ayer dijimos, basta, vamos a ir, vamos a manifestarnos, obviamente no podíamos venir todos porque nosotros somos 215 profesores, pero aquí está la representación. Los docentes de la Universidad del Pacífico insisten en la necesidad de recuperar su autonomía institucional con el fin de elegir directamente a su rector y así garantizar estabilidad administrativa en la institución. Más de 1.000 asistentes, delegaciones nacionales y 6 delegaciones internacionales participaron en la agenda académica del 4º Congreso de Turismo Religioso en el municipio de Guadalajara de Buga. Informa CNC Buga. Con la participación de delegaciones de 6 países y 19 departamentos de Colombia, finalizó la agenda académica del 4º Congreso Nacional de Turismo Religioso y de Patrimonio en Guadalajara de Buga, Valle del Cauca. Durante 2 días, expertos, autoridades y operadores turísticos analizaron el presente y futuro de este sector en el país. Este es un congreso que posiciona a Guadalajara de Buga a nivel mundial. No es solamente un impacto nacional, aquí hay 6 países invitados, lo cual ya saca a Guadalajara de Buga del radar nacional y lo pone en un radar internacional, además haciendo parte de la red mundial de turismo religioso. El balance entregado por los organizadores es positivo, tanto por la convocatoria como por la calidad de los espacios académicos. Muy satisfechos, muy contentos, muy complacidos de la convocatoria, de la calidad de los asistentes, de las delegaciones que han llegado y sobre todo la respuesta del público que se ha sentido completamente identificado con el propósito de este Congreso Nacional de Turismo Religioso y de Patrimonio. Ayer tuvimos la visita del viceministro de Turismo, la presencia de la embajadora de Hungría, autoridades de orden nacional, departamental, alcaldes, secretarios, en fin, muy satisfechos, las ponencias pues de primer nivel. El evento reunió a más de 1.000 asistentes, quienes participaron en conferencias, recorridos y espacios de intercambio de experiencias. Me llevo cada vez que vengo a Colombia el corazón hinchado de alegría, de mimos por buena gente, por tanto afecto y por tantas cosas lindas que ustedes tienen en este país. Bueno, a nivel de cifras, una mayor participación, se registraron algo más de 1.000 personas que estuvieron
presentes aquí en el transcurso de las 2 jornadas académicas, del recorrido por la ciudad, de las visitas también a los colegios, a las universidades presentes en nuestro municipio, y pues también un número mayor de ponentes que han enriquecido toda esta conversación sobre el posicionamiento de los destinos en torno al turismo espiritual, al turismo de fe. Para la administración municipal, el Congreso también permitió fortalecer el posicionamiento de la ciudad a nivel internacional. Bueno, es un año de verdad trabajando para poder lograr sacar adelante este proyecto, pero también para lograr que sea Buga ese centro de encuentro del turismo religioso y de patrimonio de nuestro país y del mundo. Nosotros hemos venido haciendo muchísimas cosas y estrategias que nos permitan llegar a este punto. Nuestro ingreso en la Red Mundial de Destinos de Turismo Religioso, por supuesto, coloca a Buga en los ojos del mundo, pero adicional a esto, lograr tener nuevamente la certificación de turismo sostenible en Guadalajara de Buga, lograr estar en el ranking de los mejores municipios del país, en el índice de competitividad turística, nuestra historia, nuestra competitividad turística, nuestra Basílica del Señor de los Milagros, pero también toda la ruta que hemos complementado para que esos visitantes lleguen a quedarse. Uno de los principales retos identificados durante el encuentro es fortalecer el trabajo conjunto entre los actores del sector turístico. Al definir lo que implica o lo que significa Buga para el turismo religioso en el país y en América Latina, son un destino reconocido nacional e internacionalmente sobre sus atractivos turísticos y más en turismo religioso. Entonces estamos muy contentos porque esto lo que hace es poner a Colombia y a Buga, al Valle del Cauca, en un punto de interés de nivel nacional e internacional, y queremos que estos espacios se sigan dando y se siga desarrollando el turismo de una manera sostenible, de una manera involucrando en la economía popular y el turismo comunitario, como lo hemos podido hablar ahora con la alcaldesa en un espacio aparte. El Congreso de Turismo Religioso y de Patrimonio deja como resultado nuevas estrategias y alianzas que buscan seguir fortaleciendo a Guadalajara de Buga como uno de los principales destinos turísticos de fe en Colombia. Fueron capturados 4 funcionarios de Migración Colombia que pertenecían a una red de tráfico de migrantes que operaban dentro del aeropuerto El Dorado de Bogotá. Los involucrados aprovechaban su cargo para permitir el paso irregular de extranjeros. Informa CNC Tuluá. En evidencia quedó un grupo delincuencial señalado de facilitar el ingreso y salida irregular de migrantes por el Aeropuerto Internacional El Dorado, en Bogotá. De acuerdo con la investigación, la red estaría integrada por particulares y 4 funcionarios de Migración Colombia, quienes fueron capturados y judicializados por su presunta participación en estos hechos. Señalada de facilitar el tránsito irregular de migrantes por el Aeropuerto Internacional El Dorado de la ciudad de Bogotá. El grupo delincuencial estaría integrado por 3 funcionarios de Migración Colombia y 1 de la Unidad Nacional de Protección. Según la investigación, estas personas presuntamente permitirían el paso de ciudadanos chinos, mexicanos y vietnamitas sin realizar los controles migratorios obligatorios, además de registrar información falsa en las bases de datos de Migración Colombia. La Fiscalía documentó 11 eventos delictivos en que los migrantes recibían acompañamiento de estos servidores para salir por vía aérea rumbo a países de Centroamérica con el propósito de llegar a Estados Unidos. Entre las conductas investigadas se encuentra el diligenciamiento de información falsa en los sistemas institucionales, la omisión de verificaciones obligatorias y el uso indebido de pasaportes de terceros para registrar migrantes sin su presencia física. Criminal suministraba pasaportes auténticos de terceros o documentos suplantados, especialmente de las regiones administrativas de Hong Kong y China, para evadir sus controles. Además, realizaban registros migratorios sin la presencia física de los titulares, reciclaban los documentos en diferentes fechas y filtros. Al parecer, la organización no solo delinquió en la ciudad de Bogotá, sino extendió esos tentáculos a las ciudades de Medellín, Ipiales, la isla de San Andrés. Por estos hechos, una fiscal de la Dirección Especializada contra las Violaciones a los Derechos Humanos les imputó los delitos de concierto para delinquir, tráfico de migrantes, abuso de autoridad y falsedad en documento público. Los cargos no fueron aceptados. Por estos hechos, los capturados fueron imputados por los delitos de concierto para delinquir, tráfico de migrantes, abuso de autoridad, falsedad personal y falsedad ideológica en documento público.
La Cancillería emitió un comunicado en el que anunció la atención sin cita para tramitar el pasaporte. No obstante, esta medida solo va a aplicar en Bogotá. Las autoridades del Valle del Cauca continuarán con el proceso de agendamiento previo. Informa CNC Tuluá. En el departamento, los ciudadanos que deseen tramitar o renovar su pasaporte deberán continuar agendando una cita previa para adelantar el proceso en la oficina autorizada en Cali. La medida se mantiene tras las consultas generadas por anuncios del Ministerio de Relaciones Exteriores sobre la posibilidad de realizar este trámite sin cita, aclarando que esta modalidad aplica únicamente en la ciudad de Bogotá. Ante el comunicado emitido por la Cancillería, queremos informarle a todos los vallecaucanos que para tramitar el pasaporte en la ciudad de Cali, en la oficina autorizada, se debe agendar previamente una cita en pasaportes.valle del Cauca. El caso de la atención sin cita aplica solamente para la ciudad de Bogotá. Así que los invitamos a que agenden su cita en la página pasaportes.valle del Cauca y que a través de este link puedan agendar su cita sin ningún problema. El trámite contempla un primer pago de 232.700 pesos para pasaporte ordinario y un segundo pago de 111.000 pesos, que se realiza luego de formalizar la solicitud en la oficina, donde además se toma la fotografía para el documento. El ciclista antioqueño Walter Vargas se consagró campeón panamericano élite de contrarreloj. El colombiano dominó la prueba con autoridad. Ahora el ciclista ya pone la mira en el Mundial de Ciclismo que se disputará en Canadá, donde buscará representar al país. Informa CNC Cali. El ciclista antioqueño Walter Vargas hizo historia en el Campeonato Panamericano de Ruta 2026 que se disputa en Montería. El corredor colombiano conquistó su 7º título continental en la prueba contrarreloj y se consolida como el más ganador de América en esta especialidad. Pues bueno, ya es mi 7º título panamericano. Pues uno mira hacia atrás y bueno, son muchos años de dedicación. Desde mi primer panamericano hace 10 años en el estado de Táchira. Si uno ve las fotos, han sido muchos los cambios que he tenido, mucho el avance que he podido lograr y el poder seguir vigente, el poder estar acá en el podio, de seguir haciendo historia. El campeonato panamericano deja nuevas figuras para el ciclismo. El mexicano Sebastián Ruiz, oriundo de Baja California, se consagró campeón en la categoría sub-23 con un tiempo de 42 minutos y 20 segundos para los 36 kilómetros de recorrido, confirmando el crecimiento del ciclismo mexicano. Bueno, yo estuve 2 temporadas con el equipo de Remonex en Europa. Este año me pasé a la modalidad de pista, que pude tener el campeonato panamericano de persecución individual. Pues sí, sabíamos que traíamos buen nivel y nomás teníamos muy poco tiempo para tener la contrarreloj a punto, pero sí muy contento del resultado que sí se pudo obtener. Pues sí, un perfil rodador que es el que tengo. El pedalista de 33 años suma 7 medallas de oro en 9 participaciones y mantiene una impresionante racha que comenzó en San Cristóbal, Venezuela, en el año 2016. A lo largo de los últimos años ha dominado la contrarreloj panamericana con títulos en 2018, 2021, 2023, 2024, 2025 y ahora en Montería, 2026. El campeonato panamericano se convierte en un evento muy importante para mí, porque es quien me da el cupo directo para representar a Colombia en el Mundial de Ciclismo. Entonces para mí es muy importante poder estar allá en el Mundial, poder medirme con los más grandes a nivel mundial. El año pasado quedé 14, pero con un guayabo de que se me escapa estar en el top 10 por una falla mecánica. Entonces esperamos este año estar ahí, poder estar ahí en el top 10. Colombia domina el medallero del campeonato panamericano con 2 medallas de oro en las primeras jornadas, mientras que México, Estados Unidos y Brasil también se destacan en el tablero continental.
El magistrado Gustavo Salazar de la Jurisdicción Especial para la Paz habló sobre las ejecuciones extrajudiciales en medio de la audiencia restaurativa de reconocimiento tardío del teniente coronel Germán Alberto León, quien había negado su responsabilidad en asesinatos presentados como bajas en combate y en esta diligencia la reconoció. 6.402 es una cifra que hoy tiene rostro en este auditorio y que a pesar de su dimensión no describe la indignación, el resentimiento, la desolación y la ausencia de verdad y justicia durante tantos años. Los crímenes que abordamos hoy son el reflejo de la caída moral de una institucionalidad que no se miró hacia adentro, que en el afán de los resultados y sensaciones, de las buenas noticias y la imagen positiva, mancilló su honor y principios y hundió a una sociedad en la sensación del todo vale. ¿En qué momento alguien creyó que el crimen de inocentes y la mentira llevarían a la paz y al orden social? 6.402 es, a pesar de todos los intentos negacionistas, una verdad de a puño. Es un universo ineludible de nombres y apellidos, de tristezas, de vidas y sueños truncados, de ausencias tempranas y esperas sin fin. Es un número, 6.402, que evoca la vergüenza de quienes cometieron los hechos y de una sociedad y una justicia que respondieron tardíamente. 6.402 es un número que no incluye la agonía de quienes indefensos supieron próxima a su muerte, ni el ansia, desvelos y preguntas y desdén de quienes los han buscado por tantos años. Por eso esta audiencia el día de hoy es ante todo y en primer lugar una reafirmación de que el crimen existió, de que fue masivo y sistemático, y que su crueldad no puede ser escondida por palabras melifluas, declaraciones altisonantes, señalamientos tramposos o irrespetuosas evasivas de quienes pretenden negarlos. Aquí en esta audiencia no hay lugar para el negacionismo ni para las justificaciones, mitigaciones o excusas. Aquí no hay espacio para señalar a la víctima ni para presentar perfiles, vidas o errores. Hoy estamos aquí para realzar la inocencia, más allá de los grises de la condición humana, porque estos crímenes fueron actos injustos en toda su injusticia, porque el maltrato, la tortura, la humillación, el asesinato del desvalido, del ingenuo, del sometido, jamás son admisibles. Señor Germán León Durán, tiene usted el día de hoy una oportunidad. A partir del reconocimiento y la verdad, tiene la oportunidad de poner de presente toda su humanidad, con sus fortalezas y sus debilidades. Es una oportunidad para facilitar que las víctimas y sobrevivientes aquí presentes transiten con mayor facilidad el camino que les permita absorber en algún grado un daño que ya es irreparable. Este proceso, señor Durán, es también la oportunidad de retomar las riendas de su vida, de entender que el reconocimiento le permitirá entrar en el universo moral que en un momento abandonó, que la verdad lo hará valioso ante los ojos de quienes se encuentran aquí y valioso ante sus propios ojos, que el dolor estuvo en sus manos y que hoy en sus manos está la posibilidad de mitigarlo y ojalá de sanarlo. Señor Durán, es claro que es difícil asumir públicamente la verdad, asumir la vergüenza, pero es poco a comparación de la espera y la incertidumbre de décadas que han vivido quienes están aquí presentes. Señor Durán, la vergüenza es un costo menor ante la ausencia y es al mismo tiempo una puerta que se abre para que usted finalmente se libere del peso del silencio. Gracias por estar conectados con CNC Plus. Recuerde que este noticiero es en colaboración con nuestros canales aliados. Nos vemos en una próxima edición con las principales noticias de Colombia. Hasta pronto.